Chine chikolera. Chine chikolera. Iko bate banga gumu gasonoro moronga ali aseba ko babwata biyabano. Moranga uchiyali. Iga kanongo na gukora iga omulisi goko batayale. Ekwenze chiachirale onda etere kwaya. Ekere kwaya akolire pastor iche asengencho ya marandia. Tugukora abwo chinza chiachire tonda ko eni omubere. Babwate. Una bago kora iga nyamecho women ministry moronga nsemeye ekaramu akolire omurandi na iche na atoira sense mende mulisia biyamano chikorere chibone bage kabere echiye itire nsemo echiye nali ensemo echiye itira bondo chisuke ensemo ne chiumambi ensemo aigase mugaso aya nori rogoro nomo steve itira ne chikorera chiae aya mukimaliza punge mkono mna hivi alafu muketi. Asante. Aya asante kwa hayo biyamono abasane bo mungine stambaro ora sarenge crusade moisonde iga mbacha agaiga amungine stano mokalwe nyasaye abasani ba embali baachire aiga sarange crusade moisonde iga suka uchiene ni mobwatu ekiripu keino igo kanganya mechio mi women ministry bali kandoga baruo gotera asante sana kwa hayo abuna abasane bo munginesta asarenge crusade bwanguiga baletire bachire komo engora biyamono sana kiribu kige koera omulisi uli gatiga abu na bagotosabira ekiribu kugia erire omulisi uli gatiga na bagocha sabe Kosabatore tusabe omochenu tata Nyasaye Yesu Kristo no moiko omochenu biamone kiagara wakorira amaya ase obogima boyo minto orarire biamona asokanda kulende family ya tata omochenu Nyasaye akobwa mono tigabago semeria ekogera nayo ro ibwo gosemeria tata bwe meganda roregasi omonginesta akorera mono molisi omambia goikachinga kiechiga mono yo mwabo itira bakorere gasi erengia so kulendo yo mwabo goikachinga kiechi tata bwe meganda natwamenyerekero yo mono mugachirete guto yaye amono gokora kwaye ntuntore tikende yonso twale tobwanjani tata omochenu Nyasaye abacha se enkeye iga ekero bakoira natwamanya koira na bale batumie biomo birose na makomanya bantu ruwa mabira yechipara na kero yomekera akogene kera goika elietali yao tata omochenu Nyasaye libeliko na watu rolikirengaki bono iga tata omochenu Nyasaye ntubwati andonsi ara mange aitutame entoto mentere twasabira seriteria Yesu Kristo mborito amen
otwarwe kanisa kurukusani azidie charge asomo nginesta konyale na aturandeti na ambia mono mugande kuseseniwa igonate abanga Nyameche Women Ministry moche gaiga Nyameche Women istena kanda motere kero mwaterire omulisi nalete pastor asengencho yoburandia igo Women Ministry asimbuli mwensi mucho ini gaiga egeremo gukora ninde tu omulisia atorentere omurandia ndageta moronge side ne mokubwatu bia se kamero chiuchi biamono Nyameche Women Ministry kubaga enderete iga nire ribatia ari magenje chiro kubago tirimboka gocha ribati ria kurumaga gari ase namba plate ekobera ase chitaya chikobera chia magega ondonyora ribati erio na bako akurisalenda usate asirira abanyene bali nyore Nyameche Women Ministry na omogo chaka. After that, mo kumingana kibako na kweroberi ekripu bako bwatu igo na kie kibatete kwerobereri una bagokora no brandi tokogenda na batu balenga benge igo mokoroberi bwango mosali chinsa kebenge twanyorwa mwakurire moto kibunge getangania chorus mugo chake gia kabere ogende guchisomogerero Maitokorusia ekebiso twebisere amakweri mechando yachere ensengima igotokorera buna chibarara togo songororoka na buna bisongororo amakweri yana maganga maitokorusia ekebiso twebisere amakweri mechando yachere ensengima igotokorera buna chibarara togo songororoka na buna bisongororo amakweri yana maganga ekerero ensengima ekerero ebinyoro chikanisa chonsi nebirero odamero yana se yeso nero ratoe omoremu ekerero ensengima ekerero ebinyoro chikanisa chonsi nebirero odamero yana se yeso nero ratoe omoremu Riwe ikobetete nayo